Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы тыва кино режиссёру, «Одаг» деп киностудияның директору база тыва кинематографияның үндезилекчизи деп чугаалап болур мен, ам таныштырар мен. Боттарыңар билип каапкан боор силер. Экии, Ролан Чанамбаевич, экии. Бөгүн таныштырайн, студиявыстың аалчызы Ролан Чанамбаевич Ооржак. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Силерге чалааныңар дээш улуу четтиргем илередип турар мен. Көрүкчүлерге база экии. Ролан Ооржак дээрге шупту көрүкчүлер танып билип тур боор, бистиң республикада кино тырттырарының бир эң профессионал режиссёру, кино тырттырыкчызы деп чугаалап болур мен. Бо хүннерде силер-биле ужуражырының мурнунда көөрүмге, социал четкиде арныңарда эртенниң-не халып туруп апарган чордуңар. 2,5 километрден ам 5 километрге. Бо силерниң эртенги сула шимчээшкиннериңер, 5 километр халып турарыңар кино тырттырарынга силерге ажыктыг бооп тур бе? База ийи дугаар айтырыым улаштыр-ла айтыртпайн. Чоорту бо халыырыңарны каш кылдыр километрин улаттырар. Ийе, узаттырар силер ол деп. Ийе, маңнап турар мен, ийи чаңгыс, чамдыкта четтикпейн баар, чамдыкта четтигер, ынчангаштың хире-шаам-биле үе боорга-ла маңнап чоруп турар мен. Бичиилеп 2 километрден 5 километрже улаттырыпкаш, чамдыкта 9 километр кылдыр улаттырып турар мен. Оон соонда ам чамдыкта 10, бичии ажыг 12-даа километр болуп болур. Бир хүнде-даа? Бир хүнде, ана ол даң бажындан тура шошкуп, ындыг кончуг-дур. Кросс маңнааш кирер, ам чоорту шошкуп, чамдыкта кылаштап-даа турар боор кижи. Оон эки чүвези бодалдарга база дег эки идиглер берип турар боор. Кижиниң хан эргилдези, кижиниң бодалдары база олче сырый харылзаалыг боор. Ынчангаштың кижи черлерге хөй маңнап турар болза, хан эргилдезинге эки боорга, кислород база кижиге хөй кирер. Хөй кирерге-ле кижиниң ханы суук апаар аан. Суук ханныг боорга-ла кижиниң кылып турар ажыл-херээнге база дег чиик боор. Ынчангаштың бодалдар база дүрген-дүрген бажында чоруп тура боор аан. Ам ынчап кээрге кижи маңнавайн баарга, кезекке-даа ындыг үелерим база турар, маңнавайн турар үелерим турар. Эскерген чүвем, кижи олуруптарга, бодалдар база оожум апаар аан. Оон соонда че бир бодалды, чаңгыс бодалды боданып бар дээн болзуңза, ханыладыр кире бээр апаар боор аан. Дүрген бодалдарны чаңгыс черже тургузупкаштың боданып эгелээриңге, дег ханы кылдыр боданып эгелээр. Хөй бодалдарны база аптар боор, чамдыкта чаңгыс бодалды аптар болзуңза, ол бодалың база ынаар ханыладыр кире бээр аан. Ынчангаштың кижи берге айтырыгларын ынчаар маң дузазы-биле база ынчаар шиитпирлээриңге кижиге дузалажып чоруур боор чордум. Халып чорааш, чаарга кино тырттырарының талазында база чаа бодалдар төрүттүнүп кээр-дир бе? Төрүттүнүп тур боор, ийе. Эң кол чүве дээрге кижиниң черле сагыш-сеткили база оожургаар, бир дүвүренчиг айтырыглар турар болза, кижини ол маң талазы-биле база кижини оожургадыптар боор чорду. Ынчангаштың шупту чүве база бо өртемчейде ындыг мөңге эвес болгаштың, кижи база ындыг философчу бодалдарны база кижи киирип ап турар бажынче. Ынчап кээрге, ылаңгыя кажан кижи бир берге айтырыгларга таваржы бээрге, ындыг ханы бодалдар-биле кижи боду-бодун оожургадып аар боор, именно маң үезинде. Силерниң ам профессионал кылып турар ажылыңарже кирер болзувусса, мээң билирим-биле болза, «Чүгле сен дээш» деп бир дугаар тырттырган киноңар ол але. Билип алганым шын-дыр бе, меге-дир бе, меге болза чугаалаар силер. Кинону тырттырарынга бөдүүн камерага тырттырган силер, тырттырарынга 5000 рубль түңнүг акшаны чараан силер. Бир дугаар көрүлде соонда 200 000 рубль түңнүг акшаны ажылдап алган силер. Ол дээрге кассаның чыылдазы ол хире болган але. Ол дээрге мен бодаарымга, Тывага дыка эки, ол элээн каш чыл бурунгаар ийик чоп, каш чылда ийик. Бо киноңарны чугаалап көрүңерем, канчап бир дугаар кино тырттырар деп боданы берген силер? Силер бодуңар болза Москваның күрүне университединиң төөгү факультедин дооскан ийик силер. Мен төөгү факультедин 2006 чылда дооскан мен. Доозупкаштың, оон Корея компания ажылдап турган мен, Cook Electronics дээр. Ындыг рисоваркалар, садып турган бис, электрический, эң бир дугаар ындыг. Ам болза ол чүвени пароварка дээр, дыка ындыг нептереңгей апарган, бо бистиң бажыңда харын кухняда ажылдап турар угбаялар, там херээжен улустарның ындыг хой ажыглаттынып турар ындыг чем бүдүрүлгезин кылып чоруп турар ындыг херекселди бистер ынчан эң бир дугаар садып эгелээн бис. Куко Electronics дээр, бүдүн делегейде рисоваркалар талазы-биле бир дугаар черде эжелеп турар. Ам-даа эжелеп турар хевээр. Ол ындыг улуг компания ажылдап турган мен, Москваның бир представительствозунга. Оон ол чүвени бистер улуг компанияларга, Эльдорадо, там М-Видео дээн улуг компанияларга садып турган бис. Арт ажылдап чоруп тургаш, ам шалыңны база ажырбас боорга, бир чогум бичежек бөдүүн, ам болза көөр болза, көңгүс бичии камера, ам ынчан болза бичии чүгээр-даа ышкаш. Ам дөмей база профессионал эвес камера-дыр. Садып алгаштың, анаа ынчан бажыңга улустар тырттырып каап, ол чүвени бичии монтажтап каап, өөренип чоруп турган мен. Ынчан ындыг каналдар-даа чок, канчаар өөредип турган-даа, чүү-даа чок, анаа просто бодум ном садып алгаштың, ол ном аайы-биле номчуп тургаштың өөренип ап турган мен. Ооң соонда чоорту сонуургалым улгадып эгелээн, клиптер тырттырып эгелээн мен төрелдерим-биле. Тырттырып эгелээштиң сөөлзүредик. Ол чүвени ынчан кылып тургаш, бичииней бир кино үзүндүлерин кылып эгелээн мен. Анаа ынчаар ойнап, дыштаныр хүннерде база-ла дуңмаларым-биле. Оон ону тырттыра бергештиң, иштимде ындыг бодал тыптып кээн, ам анаа ынчан кино тырттыра бээр болза кандыг чүвел дээштиң. Бир садыгга ном көрген мен, Александр Митаның «Кино между раем и адом» дээр ном. Ол ынчап кээрге, ол номда ынчан бижип каан, бо ном дээрге кинону тырттырар болгаштың, кинода ойнаскаштарга ном-дур деп каан боорга, ол чүвени номчуп алгаштың, кижиниң хей-аъды көдүрлү берген. Ынчангаштың ам черле кандыг кижи ирги дээштиң, ол режиссерлерниң, продюсерлерниң биографиязын номчуп эгелээн мен. Номчуп чоруп турумда, ындыг Квентин Тарантино, Роберт Родригес дээр база эртем чок-даа болза, ол Стивен Спилберг безин чоруп турда, эртем чок чоруп турган, ооң соонда Джеймс Камерон база эртем чок улустар-дыр. Чүгле Стивен Спилберг чоорту уже «Парк юрского периода» тырттырыпкаш, уже элээн ындыг мындыг-дыр, билдингир апарган үеде. Ындыг апаргаш, эртем алган. Ол площадка үезинде башкылары турган деп турар. Чүгле ол кижи эртемниг, артканнар эртем чок улустар-дыр, ам чаа мен силерге чугаалаан улустарым. Ол Кристофер Нолан деп турар безин режиссер, улуг режиссер, база эртем чок. Ындыг улустар мени хей-аъдым көдүрүптерге, иштимде база черле шенеп тырттырып көөр-дүр дээштиң, Кызылга чедип келгеш, сценарийни Москвага бижип алган мен. 2007 чылда. Анаа-ла бажыңга төрүттүнүп кээн-даа ол. Чок, анаа төрүттүнмээн, анаа ындыг эң стандартный улустарның билдингир төөгүзүн бир ынакшыл, ынакшыл, аныяктар, то багай оолдар, эки оолдар дээштиң. Ындыг хевирлиг. Чыглып, мартта эштеримни чыып алгаш, ол эң бир дугаар ужурашкан улустарым, эштерим, ол Бацыгаан Айдың, Ховалыг Аңгырак. Чыглып алгаштың, оон эштеривисти чыып алгаш, анаа ынчан шенеп тырттырып көрүңерем дээштиң, бир дугаар эпизодун тырттырыпкаштың, ооң соонда компьютерге монтажтааштың, дараазында хүн улустар көргүзүптеримге, шуптузунуң база хей-аъды көдүрлү берген, ынчап болур чүве-дир, шынап-ла дээштиң. Сонуургал улгады берген. Ам ынчан болза анаа бөдүүн безин камералар улустарда ховар турган. Ынчангаштың чүгле телевидениеде улустарда камераларлыг турган. Ынчангаштың бистер тырттырып чоруп тургаштың, ол чүвени көргүзүптеримге, улустарга дуу улуг сонуургал тыптып кээн. Ол шынап ындыг болуп болур чүве-дир дээштиң. Оон хүн бүрүде сценарийни бижип алган, бижип алгаштың, планнарын кылып алгаштың, хүн бүрүде тырттырып эгелээн бис, бажыңнар чугаалажып, бир эживистиң бажыңын, ийи дугаар эживистиң бажыңын доо даштыгаа дээштиң, ынчан тырттырып чоруп турувуста, ала-чайгаар чаңгыс хан багай чүвем, билбес турган чүвем дээрге, багай билбес турган чүвем дээрге звуктар-ла ажылдаар аан. Звуктар-ла ажылдаар дек берге, ам-даа безин дек берге айтырыг-дыр. Ынчангаштың кинотеатрга көргүзүптеривиске, ында элээн найыралдыг чугаалажып алган бис. Август каш чоор, сагынмайн тур мен ийин. 20 ажып турда премьеразын көргүскен бис. Сентябрьда чоор бе? Уттупкан мен, шагда болган че. 2007 чылда. Кинотеатрга көргүзүптеривиске, улустар дыка сонуургаан чорду, дыка хөй улустар келген, оон ында чаңгыс чарлалында безин тыва кино-дур дээш бижип каар, кижи дээр кижи чыглып алгаш көрүп турган, кыдыын сактырымга. Каш катап көргүскен? Элээн көрүшкен чордум, ону кинотеатрның ажылдакчылары безин, ынчан болза ол чүге анаа кинотеатр дээр ынчан государственный турган. Ийе, күрүне. Күрүне кинотеатр турган болгаштың, чолажары белен турган. Оон ынчан кижи кижиге турган. Да улустар, билет садыкчылары, ажылдакчылар боттары ызы анаа кирип турган чорду улустар. Ынчангаштың анаа ынчан сандайларга сыңмайн барган, кижи кижи көрүп турган. Дөрт-беш катап көргүскен, шуут долу болган. Дөрт-беш катап көрүпкен улус бар боор эле, шаанда болза кижи бичии тургаштың индий киноларны алды-чеди катап көрүптер ийик чүве. ДНТ-ге база көргүзүп турган. ДНТ-ге база катап-катап. Чамдык улустар ынчан бичип турган, дөрт-беш катап көрген улустар бар чорду. Оон мээң чугаалап турар чорду, сонуургадывыс. Тывалап чугаалажыры база солун чорду. Чеже-даа ам зугу ам тырттырып кааны кээргенчиг-даа болза, ам черле улустарның сонуургалы улуг чорду. Боттуң кино дээрге, тыва кино дээрге-даа. А бо хүнге дээр каш кино тырттырган? Кыска кинолар-ла катай хаара болгаштың, именно художественный элементилерлиг киноларым дээрге 15 кино, полнометражный улуг кинолардан санаар болза, 13 кино. Дээрге улуг метрлерлиг кино-дур. 15-16 хире кино тырттырган мен, документалистика-ла катай хаара санап бээр болза, 20 ажыг кино тырттырып каан. Үн талазы-биле багай турган деп турдуңар, ам-даа арай берге деп, үннүң шынарын канчаар бедидип турар силер? Тускай бедик деңнелдиг дериг-херекселиңер бар бе? Ону канчаар ажылдап турар силер? Бо-даа чүү-даа бар апарган. Бо-даа чүү-даа бар апарган. Ынчан бистиң үевисте чаа эгелеп турар үеде, 2007 чылда мындыг бо бичии петличкалар деп туруп, безин үн херекселдери чок турган. Көңгүс чок турган, ынчангаш тыва артист берге турган. Чүгле телевидениеге баргаш, чугаалажып болур турган арга турган, ынчалза-даа телевидениеде база улустар чүзүн-даа ынчаар бербес турган. А бо-даа интернеттен чагыртып аар, Wildberries дээштиң, ындыг интернет четкиниң эңдере аргалары бар. Чагыртып аар, ынчангаш ам техника талазы-биле ам уже бергедээшкиннер чүү-даа чок. Шупту звук, шупту ажылдап турар, ынчангаш бо сөөлгү үндүрүп каан «Дошкун хаттар», «Стальные ветра» дээр кино бар. Ол кинону үндүрүп турувуста, звуктуң качествозу уже эки качестволуг үндүрүп каан бис. Шынары эки. Шынары эки, ол оон соонда ол «Бордо» деп-даа киновус база 2019 чылдың кинозу-дур. Тырттырып турган үевисте база шынары эки кылдыр үндүрүп каан бис. «Дошкун хаттар» деп киноңар эрткен чыл чайын эле Казаньга болган кинофестивальга дөрт номинацияже кирген. Дөрт номинация. Алган эле. Ол кандыг номинациялар ирги? Чүнүң дугайында кино ирги бо? Кинону база бичии «Дошкун хаттар» дээрге төөгү дугайында кино-дур. 1914 чылда болуп турган болуушкуннар ында илереттинген. Ынчап кээрге ында актар биле кызылдар граждан дайын үелерин Хамааты дайын үези. Маңаа Тывага болуп турган болуушкуннарны шуут ындыг ийи ойнап турар улустар дээрге шынап болуушкуннарын эвес, анаа ынчан улустар, ол Виталий Анатольевич Петров деп бир бистиң продюсеривис чогааткан кижи. Ынчангаштың анаа ынчан чогаадып каан ол образтарны. А болуп турар болуушкуннар болза шынап мында чогаалып турар, шынап төөгүде болуп турган болуушкуннарны чогаалып турар. Ынчап кээрге ол уран чүүл ажылывыста болза бистер төөгүнү кызып тургаш, ынчаар көргүзүп каан бис. Оон ынчангаштың орустар биле тываларның бир дугаар харылзаазын. Ол хамааты дайын үезинде бир дугаар кызылдар, актар деп ылгалды аңаа билип чоруп турар дээш, ынчангаштың эң бир дугаарында бистиң ада-өгбелеривис канчалдыр ол, канчалдыр ону хүлээп ап турганын, актарның-даа делегейин көрүжүн, кызылдарның-даа делегейин көрүжүн бир дугаар көргештиң, оон соонда боттары иштинде канчалдыр ынчаар боданып, ол чүвени бажында канчаар ол чүвени бодалдарын ынчаар сайзырадып турганын болза, ол уран чүүл ажылывыста кызып көргүзүп каан бис. Харын боттарывыстың база ындыг бодалдарывысты илередип каан бис. Чижээ мынчаар көрүп болур турган, чижээ мынчаар ажылдап болур турган дээштиң. Улустар. Бо «Дошкун хаттарның» тырттырарынче чеже чарыгдал кылган ирги силер, ам кассазы кайы хире болган ирги? Чарыгдалдар ниитизин алып кээр болза, чижээлээрге бо реквизиттерни бистерге дузалажып берген, бистер ынчан бо культура яамызы-биле ажылдап турган болгаштың, культура яамызы бистерге дузалашкан. Ынчангаштың культура яамызынга болза улуу-биле четтиргенивисти илередип каар бис. Ол улустарның ол дузазын акша кылдыр хуулдуруп-даа турган болза, чижээлээрге, ол, ну, примерно 3 хире миллион үнүп келген. А материалдыг акша-хөреңгизи-биле дузалашкан болза, ынчан миллион чедер-четпес акша дийин. А бо реквизиттер дээштиң, бо хамык ол административный айтырыглар, ажылдап киржип чоруп турган улустарывыс, кижи хөй турган, 30 ажыг специалист турган. Оон соонда грим дээштиң эңдеривис-даа турган. Улустар-биле шуптувус катчыпкаштың, ынчаар ол ажылды үнелеп бээр болза, 3 хире миллион акша үнүп кээп турган. Ниити чарык. Акша талазы-биле алыр болза, 700-800 хире акша болуп болур. Ол акшаны чарыпкан бис. Хана ол жана ол айтырыглар дээрге колдуу продюсер харыылап турар. А дөмей ужу-кыдыы-биле дыңнаарым ындыг болган. Ам кассаңар? Бо кинонуң кассазы. Кассаны мен як ынчаар чалыштывас мен. Чүге дээрге ам база катаптап берген продюсеривис Виталий Анатольевич Петров турган болгаштың, акша талазы-биле ол кижи-биле, ол кижиден айтырар болза эки. Ол кижи арыы-биле билир. Каш акша киргенил, каш акша чарыганыл, канчаар чарып турганыл. Мээң колдуу айтырыгларым дээрге реквизиттер чыыптар, театр-биле дугуржуп турар. Кандыг реквизиттер тааржыр, кандыг реквизиттер таарышпас. Ынчангаштың бо театр ажылдакчыларынга улуу четтиргенивисти илередип тур мен, ажылывыс улуг турган. Оон соонда ол культура яамызының специалистери-биле кандыг херекселдерни кайыын тып аарын, ол дээрге төөгү кино болгаштың, уран чүүл чорук болгаштың, бистер черле аргалыг болза, ол үениң реквизиттери турзун дээштиң, таарыштырып кызып тургаштың, элээн улуг ажылды кылган улус бис. Ол ындыг ажылдар талазы-биле ажылдап турган мен, оон операторнуң ажылдары-биле көрүр-биле ажылдап турган бис, оон сценарный разработкаларны ол Виталий Анатольевич Петров-биле кады ажылдап, көрүштеривисти орнажып тургаштың, ам чалыжып ажылдап турган бис. Оон съёмочный площадкага. Акша талазы-биле дээрге ол культура яамызы болгаштың, ол бистиң продюсеривис билир турар ужурлуг. Чаарга бо хүнде силерниң «Одаг» киностудиязы дээрге бо-ла бүгү ажылдарны шуптузун ол киностудия кылып турар шей-ле. Ындыг бе? Оон өске чүнү кылып турарыл? Силер бодуңар болза школа креативных индустрий, школа, ол креатив дээрге уран чүүл, уран чүүл талазы-биле ажылывыс чорудунуп турар. Бистер ында өөреникчилерни өөредип турар бис. Алды аңгы ажылдар чоруп турар. Мээң ажылдарым дээрге чурук болгаштың, дириг чурук-биле бүдүрүлге ажылдар кылып чоруп турар бис. Ынчангаштың өөредип турар өөреникчилеривис дээрге шупту чурукка тырттырып билир болгаштың, дириг чурук тырттырып билир, ажылдап турар, монтаж талазы-биле чурукту канчаар эде хире тыртарын база өөренип чоруп турувус-даа-дыр. Ынчангаштың шаанда болза «Хамелеон» деп бир студиялыг турган мен. Ол студияга актёрский мастерство өөредип чоруп турган бис. Ол үеде «Байырлыг» деп кинону үндүрүп турган бис, ол өөреникчилер-ле, ол үениң өөреникчилери-дир. Ам болза өзүпкен улустар-дыр, ажылдап-ужурлап турар. Ынчангаштың бо удаа болза ийин, ылаңгыя чурук тырттырар болгаштың, дириг чурук талазы-биле ажылдаар улустарны өөредир кылдыр ындыг сорулгалыг апарган мен. Сонуургалым база ол, ынчалза-даа база актёр мергежилди база чедирерин аныяктарга база кызар ындыг чүвени, кружок хевирлиг чүвени база ажыдарын черле боданып турар мен. Бажымдан ынчап көөрге, чүге дээрге киноларда черле дириг чурукта кижи черле улустар-биле ажылдаарда, театр улустар-биле чугаалажыр аан. А театр үргүлчү ындыг хостуг эвес аан. Ынчангаштың ынчаар ажылдаптар хире улустардан чыып алгаштың өөретсе деп база сагыжымда ындыг бодалым бар аан. Ам ынчаар ажылдаптар дээрге ам шуут кылып турар ажылдарым эңдерик болгаштың, чүге дээрге чурук талазы-биле бистер тырттырып турар бис, кудалар тырттырып турар ажылдарым база бар. Оон соонда аңгы-аңгы чурук, дириг чурук, фото, видео услугалар дээр орустап. Ачы-дуза, ажылдарны кылып чоруп турар бис. Ынчангаштың ол талазы-биле ажылдарывыс хөй, заказтар база хөй. Мен чооскак бажым бистиң ооң бертинде-даа, ам-даа ажылдап турар ажылдарывыста бо кудаларын тырттырып каан акша-биле, акшаны үш чара чарыпкаштың, бир кезээн бодум арттыргаш, бир кезээн ажылдаан улустарга бергештиң, үш дугаар хуузун, үш дугаар кезээн бистер кинолар тырттырарынче черле аңгылап ап турган бис. Черле бо шупту колдуу 80 хуу тырттырып каан киноларым шупту ындыг турган. «Дошкун хаттар», «Дошкун хаттар» дээр бо культура яамызы деткимчени алган бис. Арткан кинолар-дыр, шупту ынчаар үнген кинолар-дыр. Ынчангаштың бо чаа «Өг-бүле» деп бир кинону үндүрүп турар бис. Ол кинонуң болза хандырыышкынын черле культура яамызындан база чииттилээр деп бодап тур бис. Чүге дээрге ол дээрге бо чыл, 2024 чыл, бистиң президентивис Владимир Владимирович Путин бо дээрге өг-бүле чылы-дыр дээштиң чарлаан кижи. Ынчангаштың ол чүвеге хамаарыштыр бистер ол кинону, чаа үндүрүп турар кино «Өг-бүле» деп турар. Ол кинога таарыштыр база культура яамызындан чий акша-көреңгини база дилеп, олар бистерге дузалажып бээр болза, ол кинону шынындан кызып турар ужун көдүрүпкеш, үндүрер деп бодап тур бис. Ынчангаштың бо школа креативных индустрий деп турар, мээң ажылдап турар черимге, ол чер база ол кинону тырттырар кылдыр база дузаламчы ажылын чоруп турар. Ынчангаштың колдуу ол школа креативных индустрий ажыл кылып турар бис. Улустарның техниказы-биле, улустарның специалисттери-биле. Ынчангаштың мен бодум-даа база ажылдап турар болгаштың, база ол ажылдап турар школамның адындан кызып турар школаны үндүрер бис. Ам чаа чугаалап ордуңар, кудалар база тырттырып турар бис деп. Бир кудага чеде бергештиң, Ролан Ооржак боду тырттырып турар кылдыр ынчаар таваржып болур-дур бе? Чок, мен ам бодум кудалар тырттырбастап каан мен. Мээң улустарым бар. Бодум 2022 чылдан тура, оон 23 чылда ийи чаңгыс кудалар, бистиң ажылдап турар ажылдакчыларывыс бир черде аарый бээр, бир черде канчап баарга, ол үелерде үнүп кээп турган мен ийи чаңгыс. Колдуу 21 чылда-ла ол ковидтер үезинде командалар чыып эгелээн мен. Чүге дээрге ынчан бир катап ол чүвелер, шылгалдар азы чүү дээрге ол ограничениелерни бичии божадыпкан үеде, ковидке удур божадыпкан үеде кудалар тырттырып турда, бир катап бодумну дыка байырлыг, кадыым аңай-биле арай ол үеде арай багай кылдыр бодумну аарый берген ышкаш көрдүм. Сактырым, сагыжым чүве азы кандыг, билбедим. Ынчангаштың арай тырттырган мен, ынчангаштың ам бо улустар ынчан подойти бээр багай-дыр дээштиң база-ла команда чыып эгелээн мен. 2007, 8, 9 чылдарда ышкаш «Нирвана» бир студиялыг турган бис. Ынчан база 10 ажыг кижи ажылдап турган бис. Бо-даа база ол үе кижилерни чыып алган мен. Ынчангаштың база шыырак ындыг команда 2021, 22, 23, 24 чылдар дургузунда ам 20 хире кижи бис. 20, 25 чедир четпес улустар бис командавыста. Ол улустарны чыып алгаштың, улустар ам база өөредип алган улустарым-дыр бодумнуң, кудаларны база тырттырып чоруп турар. Ол кудаларның буяны-биле бистер база бо уран чүүл ажылдарын база кылдып чоруп турар бис. Ынчаарга номчуурумга, силер киноларның сценарийлерин боттарыңар бижип турар силер бе? Орус дылда сценарийлер бижип турар дээр, ону кым бижип турар? Силер азы орус дылда белен сценарийлерни алгаштың бодуңар эде кылып турар силер бе? 90 хуу киноларның сценарийлерин бодум бижип турар мен, орус дылында. Чүге дээрге колдуу ам чажымдан тура орус номнар номчуп өөренип каан болгаш. Оон площадкаже эккээштиң, площадка бертинде артистерге сценарийни үлептеримге, боттары ынчан очулдурар чорду. Очулдурар үеде оон долуп тырттырып кааптар бис. «Дошкун хаттар» деп, «Бардо» биле «Дошкун хаттар» деп киноларның автору Виталий Анатольевич Петров, продюсер. Боду-ла бижип каан, бодунуң бижип каан сценарийлери-дир. Оон ынчангаштың ол кижиниң сценарийи-биле тырттырып каан киноларым-дыр. Арткан шупту сценарийлерин бодум бижээн мен. Бо «Өг-бүле» деп турар кинонуң база сценарийин чартыын бодум бижип каан мен, кезек хуузун доо Новосибирскиде мээң орус эштерим бар, Новосибирскиде бир уруг бар, Елена Дувалина дээр, оон Москвада база бир эжим бар. Ол кижи, ол улустар меңээ бижип дузалашкан ол сценарийни. Харын бодумнуң адым херек болза, сценарий деп ынчан ап каап болур мен. Колдуун бодум бижип каан болза, дөмей ап каап болур мен. Чүге дээрге мен ол чүвеге ылдырттынмайн турар мен. сценаристерге тускай база ажыл дийин. Ынчангаштың бодумда ындыг күштүг сценарийлер бижиир деп чүвем чок. Чүге дээрге сценарий дээрге эң берге ажыл-дыр. Ол ажылды кижи бүрүзү кылып шыдавас. Ынчангаштың бодум безин мен сценарий деп адап, сценарист деп адап шыдавас мен, чеже-даа хөй сценарийлер бижээн болзумза. Ынчалза-даа ол бижип турар чүвелеримниң, бижип турар ажылдарымның болза багай сценарий биле эки сценарий деп чүвени улгап билир апарган мен аан. Бодум кайы хире бергезин, сценарий бижиир чүвениң кайы хире бергезин билир болгаштың, бир улустар сценарий октап бээрге, бо-даа кижи анаа ынчаар чүгле сценарий турзун дээштиң анаа бижээш октапкан, бо-даа кижи шынап кызып бижип турган кижи-дир, бо-даа кижи ортумак ынчан ийи чаңгыс кызып турган, ийи чаңгыс мынчап чоруп турган дээштиң, текстиниң, бижип каан сөстериниң аайы-биле мен билип кааптар апарган мен. Ынчангаштың эки сценарий деп чүвени база мен безин билир мен. Оон соонда шоолуг-даа эвес бижип каан сценарийлерни база аңгылап билир апарган мен. Бо хире хөй бодум сценарийлерни бижээштиң, ынчаар аңгылап турар апарган. Ол чүвези меңээ ажыктыг болган. Бижиир деп чүвени бодум бижиирим арай берге-даа болза, кызып тургаштың база ынчаар ылгап турар апарганым дээрге-ле мээң бодумга улуг чедиишкин деп санаар мен. Чылдар аайы-биле, чылдар-биле база дөмей-ле деңнели, кижиниң беде, профессионал деңнели беде боор ышкажыл. Дыка берге боор, эки сценарий биле багай сценарий чүвени ылгаптар аан. Бир кижи ийи чугаалажып чораан болза, солун кылдыр чугаалажып турар бе азы солун эвес кылдыр чугаалажып турар бе, азы улустарның ол сценарийниң драматургиязы бир дугаар акт, ийи дугаар акт, үш дугаар акт канчаар чоруп турар дээштиң, оон соонда кульминацияга чедер четпези дээштиң, ол кульминациязы бар чүве, чогул дээштиң, азы-даа конфликтиң чырыдып кааны эки бе, багай бе дээштиң, ол чүвени ылгаар дыка берге. Чамдык улустар силерни Тывада тыва Никита Михалковка деңнеп турар деп турар. Чөпшээрежир силер бе? Чок. Чөпшээрешпес мен, чүге дээрге Никита Михалков дээрге улуг ындыг специалист, хөй-хөй ындыг шыырак киноларны үндүрген, улуг ындыг чедиишкиннерни четкен. Бистерде анаа Тывада дээрге чаа-ла көдүрүлүп турар кинолар. Бистер ам бо международный кинофестивальга, Оренбург дээр кинофестивальга 2022 чылда улуг шаңналды алган мен. Эң тергиин режиссер деп атты алган мен. Ол международный кинофестиваль-дыр. Оренбург дээр хоорайда «Восток и Запад: классика и авангард» дээр. Кызыл дорожка база кылаштаан мен. Оон аңаа шаңналды алган кижи мен, ол чаңгыс ырак шаңналым ол. Оон соонда эң тергиин кинону ол прессаның, жюриде пресса специалистери база турган, СМИ специалистери, ол улустар болза бистиң киновусту эң тергиин кино-дур дээштиң санаан, Чебоксарыга кинофестивальга база. Кайы кино ирги? «Дошкун хаттар» деп кинону. А, «Дошкун хаттар» деп база. Беш шаңнал алган бис. Эң тергиин кино, ол жюриниң бодалдары-биле, улустарның түңнели-биле дээр болду. Түңнели-биле, оон соонда тергиин режиссер деп ат алган бис. Оон соонда тергиин сценарий деп база алган бис. Ол дээрге аңгы-аңгы кинофестивальдар-дыр. Оон соонда эң тергиин актер, бо Казаньга болган кинофестивальга. Ында болза дөрт номинацияга кирген бис. Тергиин кино, тергиин актер, оон соонда тергиин сценарий, оон соонда дөрт дугаар, тергиин актер ийи дугаар планның. Ол улуг, ол киновус болза харын ындыг эки шаңналдарны база ынчан ап турар. Беш улуг шаңнал алган бис. Ынчангаштың ол кинону үнезини элээн бедик деп база саналым бар. Роланд, силерни номчуурумга, медитацияны база шагда-ла ажыглап эгелей берген силер, бодуңар ону чорудуп турар силер але. База-ла кино тырттырарынга дөмей-ле бо үеде чаа бодалдар кирип дузалажыр-дыр бе? Азы медитация үезинде шупту ажыл-агыйны үндүр октапкаштың? Ол кандыгыл? Медитацияның эң кол сорулгазы дээрге кижиниң бир бодалды ханладыр боданып баары ажыктыг. Чижээлээрге, бо мындыг хөй информациялыг үевисте, то телефоннар, ол интернет четкиниң хамык кижиниң бажынга кээп турар информацияны кижи ол чүвени ынчан хайындырып дегдип берген бажында. Ол чүвени ханладыр боданып деп бодаар болзувусса, кижиге дуу элээн улуг концентрация херек-тир, оштап болза, чугаалаар болза. Ынчангаштың кичээнгейни ынаар угландырар. Кичээнгейни шуут чаа ханладып бар дээн болза, чүгле медитация дузазы-биле ол чүве болдунар. Чүгле медитация дузазы-биле ол чүве болдунар. Медитация чокка ынчан боданыры дыка берге, кижи аңгы-аңгы бодалдар бажынга кирип бээр, мону боданы бээр, чамдыкта мону боданы бээр дээштиң, аңгы-аңгы ойнааштың, чаңгыс бодалды төнчүзүнге чедир, эчизинге чедир бодап шыдавайн баар боор колдуу кижилер. Медитация дузазы-биле кижи ол бодалды ханладыр боданыптар, шуут ынчаар элээн ханладыр боданыптарынга үндүрүп турар шиитпирлериң база ындыг ажыттынып кээп болур-дур. Ажыттынып кээп болур. Ынчангаштың бир шиитпир үндүрер дээн болзуңза, чижээлээрге, бир айтырыгга бергедээр болзуңза, ол үргүлчү медитацияларын кылып чоруп турар улустар ала-чайгаар ол бодалдары медитация дузазы-биле ханладыр боданыптарын ажыып барыр орлу. Ынчап кээрге бо шагда ханладыр боданыр бодалдар улустарда дыка эң кол үнелелериниң бирээзи деп санаар ужурлуг. Медитация ол чүвеге кижини дузалажыр ужурлуг. Роланд, бо хүннерде силерниң бир эң улуг база бир кылып турар төлевилелиңер дээрге «Воин Тувы» азы «Тываның дайынчылары» дээр бе? Бо кинону тырттырып эгелээн силер але? Кино, клип. Ийе. Кайы хире берге бооп тур? Силерниң өске бо кылып турган ажылдарыңар дээрге колдуунда уран-чечен кинолар бооп турар шей. А бо кино дээрге силерге ажылы кайы хире мындыг бир өске угланыышкын бооп турар аан? Темазы. Чогум бир өске угланыышкын эвес-тир, ол база дөмей кыска кинолар. Дошкун хаттар-биле дөмей сыңар бе? Эвес. Чок, ол көңгүс өске ажыл. Дошкун хаттарга хамаарылга чок, ол дээрге төөгүлүг кино. «Воины Тувы, потомки чёрной смерти» дээр, ол дээрге бистиң бо Роланда дээр база продюсер, ол проекттиң продюсери-дир. Ол кижиниң грант, Президентский фонд культурных инициатив дээр грантын тиилеп алган кижи. Ынчангаштың тиилеп алгаштың эгезинде-ле ол аарта киржириниң бертинде мээң-биле ужурашкаш, чугаалашкан, ындыг хевирлиг клип тырттыргаш, ындыг хевирлиг ыры кылыр болзуңарза кандыг ирги дээрге, мен сонуургап-ла ап көөр мен ол талазын. Ынчап кээрге мен эштеримде, уран чүүл ажылдаар эштерим бар, композиторлар, шүлүкчүлер, оон соонда аялгазын чогаадыр аранжировщиктер, композиторлар-биле кады-хаара шуптувус олургаштың, бичии сүмелешкештиң чугаалажырывыска, сонуургай бердилер шуптувус ол проектини. Ынчап кээрге бистер ол ажылды кылгаштың, элээн Роланда эрткен чылын грантын тиилеп алдым дээш, оон чегипкен, октябрь үезинде. Чегип бээрге, бистер ооң бертинде бичии кылып турган ажылдарывыс-биле кады-хаара оон соонда бичии шыннарын көдүрүп эгелээн бис. Шыннарын көдүргештиң, амырай Абаканда безин специалистерин чалап алгаштың, олар-биле чугаалашкаштың, харылзааны тудупкаш, аялгазын чогаадып алган бис, ырлаар улустарывысты база шилип алган бис. Ол дээрге ындыг кончуг чон аразындан эртереңгей ыраажылар эвес-тир. Бистер ам чаа ыраажыларны база бичии сайзырадыр-дыр дээш база ындыг солун чүве база. Улустарга билдинместер ырлаарга, чогурту улустарның база ат-сывы көдүрлүп эгелээр дээрге база бо ыраажыларывыстың саны база көвүдей турзун, улустарның шыннары база бедидип чорзун дээш, бистер база кызып, улустарны үндүрүп турар бис. Ынчап кээрге ол клипке бистер кызып тургаштың аялгазын чогаадыпкан бис, ам клиптиң материалдарын база тырттырып чоруп турар бис. Мында төөгү-биле ап көөр болза, ол Чингис-Хаанның үелеринде база чоруп келген материалдарын ол чүвеге ол таварыштыр аңгы-аңгы кинолардан база үзүндүлерни алыр дээштиң кызып чоруп турар бис. Анаа ынчан тырттырыптар дээрге ол дыка берге нарын айтырыг-дыр. Ынчан шуптузун чыггаш, ынчан тырттырыптар дээрге, ынчангаштың бистер өске киноларның үзүндүлерин дилеп алгаштың, ол оортап болза авторский правазын дугуржуп чоруп турар бис. Ынчап кээрге дараазында ийи дугаар чергелиг дайынга киржикчилерниң база улустарның база кадрларын дугуржуп ап турувус бис кирер кылдыр. Оон чогурту бо СВО киржикчилериниң база кадрларын боттарывыс тырттырып чоруп турувус бис. Ынчап кээрге чогурту ол клипти, ол көргүзүү болза бо Алдайның 22-де улуг концертин көргүзер бис. Ана ол клипти чонга үндүрерин кызыдар бис. Фонд поддержки, президентский грант культурных инициатив, президентский фонд культурных инициатив. Ол чүвеге болза бистер ол фондуга хамаарышкан, грантыга хамаарышкан ажылдарны презентациязын бистер чайын көргүзер бис. Ынчап кээрге ында киржикчилер база хөй. Киржикчилер хөй. Ынчангаштың кызып тургаштың сценарийин база бижип алган бис. Ажылдап чоруп турар. 70 хире хуузу белен. Уже белен деп болур. Алдайның 20-де бистиң көрүкчүлер силерниң ол клипти көре бээр боор деп идегеп тур мен, манаар бис. База бистиң студияга келгештиң чогаадыкчы ажылыңар-биле таныштырганыңар дээш четтирдим. Ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База Ролан Ооржактың чаа-чаа үндүрген кинолары, уран-чечен, документалдыг-даа кинолар көрүкчүлерни өөртүр боор деп манап тур бис. Чалааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Силерге база аас-кежиктиг, каң кадыктыг күзеп каайн, көрүкчүлерге база аас-кежиктиг болзун, каң кадык болуңар. Ынчангаштың база кызып тургаштың бодалдарыңарны аарыг кылдыр тударыңарны күзеп каар мен. Байырлыг. Четтирдивис. Байырлыг.